Godmorgen. Ullumikkut ataasinngorneruvoq. Nalunaaqutaq 07.39. Massakkut atuarfiliarnialerpunga. Iteqqaanisorujoorunga suli kisianni atuartapallerpunga. Assanilaa. Isikkualuunniit aamma taama. Soraaralta angerlamut ingerlaarujoorpoq, nerisassanik pisiniappallaata sila issi. Allaanngilaq avannaaniiginnarlugu. Soraajaakkuluuq qingama innangaaraallarama. Unnuaq weekendimi pingaartaanngikkaluarlunga naluara soorlu unnuaq sininnaveernerlunga. Massakkut minus 18 grader issippoq ingassee. Apinikuungaarami inga eqqaavi nuisasoq aputeqangaarami eqqaavilerisulluunniit imaarsinnaanngilaa eqqagassagut tappika kiisa katersuutilerput. Aija. Qanoq iliussanerpoq sianertigaluarakku qanoq ilineqarsimanngilaq. Kollegiarama qanoq ilisinnaarpiaruna. Assanilaa. Tukakujukkaluarluta. Fast food siniaratta. Utaqqikatalaaq. Slow food? Natsuvia. Ineerannguaqarat ingerlaannaq tukatsittarami. Ila palakku isiginnaarneq ajorput. Bamsiliarama taakku. Qanoriniarpunga akornassuaq. Qanoq ippa? Joo. Natsuvia. Aamma ajuksanaakka. Dora isiginnaaq. Aamma ajuku. Suliassaaleqi. Aamma aana. Aamma aana. Taava nalunaaqutaq taamaalisoq. Filminngarpoq kingulleq Joy. Isiginnaarniarisiuk pikkunakullattorujuk aallartinnera. Oqimaalaariarluni pissanganarsigaluttuinnarluni. Pattaattarniarlugalu. Massakkut nalunaaqutaq takusinnaasassitut. Taamaasereerami innaannalerpunga, ajunnginniarisi, qujanaq isiginnaarassi. Abonnerernissarsi eqqaamallugu takoqqiliivippugut. Bye.